Habis berenang langsung lihat bola. Ini soccer guys. Tuh, lapangannya gede banget. Cuma mau masuk ke lapangan. Tendang bola bisa. Emangnya bisa? Emangnya udah bisa? Ini masih kecil lah. Beratan bolanya lah. Emangnya bisa? Emangnya kamu bisa? Minta gendong papanya tuh. Oh, peace. Nah, acting biasa. Itu tuh pinter banget acting batuk tau nggak? Tuh ya. Biar dimanja, biar digendong sama bapaknya. Papa itu panggil. Pah.